ti mu maboko na ala, ala tene na CRT, il faut mo toka na e CV ti mo si. Et na ya ti CRT ni aussi, ambeni azo ague alu ya ti CRT ni, ambeni ayeke na sakin. Sakin ayeke canif. Na 5 kilo ere ni sakin. Kete azembe so chop chop so. Ambeni ayeke na sakin ti kpongbo nda ti Ngere Kata na Gaston Akandi Kombe. Ambeni ayeke na kpaka tawa ti kpakara gere ti Akandi Kombe na Ngere Kata. Ambeni ayeke na keke ti gozo ti pika. C'est-à-dire zingo CRT ni so, anzere nzere ayeke na ya ti CRT ni. Et ala créer anzere nzere agouvernement. Ala duti ayongo ngbako ti ala na France kâ o. Ala sara barbecue ayongo ngbako ti ala. Ala créer agouvernement. Gouvernement so, gouvernement so. Et bon, Touadéra ahunzi awe. E yeke ku Macron titene Macron ague amacroniser Touadéra, asara macaroni ti Touadéra. Baa laso, ye so ala sara so laa. Zo oko ahinga nga ala na quartier ti ala ape. Wala ala yeke na mbeni association ti amaseka o. Wala ala yeke na club na quartier o. Wala ala yeke na 10 personnes na poko ti ala. Zo oko ahinga ala ape. Ala gue ali ya ti CRT, amu pointe akpo gere ti Akandi Kombe, akpo gere ti Ngere Kata, même so Ngere Kata na États-Unis so. Ala baa laso. Mbi ma atene mbeni ye ni asigi e. Mbeni ye ni encore atene Ongende. Ongende laa asi. Ongende. Hein? Bon, allez, excusez, balambo, wala ngende, wala chaise, wala tabouret. Mbeni fini ni laa asigi. Ongende. Et aza ngende ni, ade ngende ni aza ni na sese ape. Akomanse ti fâ gere ti ngende ni. Ala komanse ti mu kpoka, ambeni na baramine, ambeni na marteau. Akomanse ti pika ya ti ngende ni. Ti ngende ni so ade aza ngende ni, asara même un mois bo. Ngende ni so agi, ngende ni zeni gi fafadeso. Ala komanse ti pika ngende ni so. Ni laa. Bon, ngende ni so, agere ti ngende ni kue afâ awe. Hein? Séverin Kessler Yanga Kode, sois salué, mon petit. Bon, tanga ni so, ye ni so e yeke sara ande tongana so BRDC ni kue. Bon, BRDC kâ aye ti lo communiqué, Twitter, conférence de presse accompagnée de champagne, Max Ludovic Vikos. Et puis, Ndeke Luka, Radio Gira. Ala sara patara na Ngouandjé kâ ti BRDC laa. Bon, CRT, au lieu titene e kue e bongbi, e yo Akandi Kombe na Ngere Kata e za na devant, ala gue amu kpaka tawa, amu aye, akpo, akpo, asungba ballon ti CRT ni. Aye ti ala so. Touadéra ahinga ade angia ti azangura, afa baba ti lo, ala voté lo, zangura, afa baba ti lo, ala voté lo. Touadéra ahinga atene ala kue gi azangura, e kue gi azangura. Parce que action na ndö ti terrain ayeke daa ape. Action ayeke daa ape. Action ayeke daa ape. Ka action ni, action égale moyen. Ala baa nombre ti avoiture so asuivre Ousmane Sonko. Nombre ti amoto ayeke moyen. Nous, on force pas. C'est Dieudonné. Ça vient seul.